الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, dan kontex ki nou bann fitir haji pe ale pou al akonplir hajj, azordi nou ena le gran plezir pou pas enn mesaz inportan a sa bann fitir haji la. Allah tabarak wa taala pe akord enn gran faver lor zot kan zot pe gagn lokazion pou ale pou al akonplir hajj. Fodre ki nou kone hajj se enn kalite ibadat kot Allah tabarak wa taala li donn dawat. Nou kapav ena larzan, nou kapav ena lemwayin, nou kapav ena tou le fasilite, me kan Allah finn aksepte pou donn nou linvitasion, lerla nou vinn invite d'Allah pou ale pou al akonplir hajj. Kan enn mouselman, li pe ale, li pe al akonplir hajj, ena boukou difikilte ki li pou fer fas. Sa bann difikilte ki li pou fer fas la, li bizin ena sabar ladan. Parski Allah tabarak wa taala, dan Koran, li dir, "ولا فسوق ولا جدال في الحج." Kan nou pe ale, nou pe al akonplir hajj, fodre pa ena kit diskision, fodre pa ena kit lager, fodre pa ena kit polemik. Nou bizin met dan nou latet ki sa hajj ki nou pe ale pou al akonplir la, nou pe akonplir enn prinsip de Ibrahim alayhi salam ki finn akonpli par nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e ki Allah tabarak wa taala finn fer sa vinn fard pou lakominote mouselman omwin enn fwa dan so lavi si li ena lemwayin. Kan nou pe ale, nou pe met nou ihram, nou pe rant dan enn eta de ihram. Dan sa eta de ihram la, fodre ki nou ena boukou respe. Dan sa eta de ihram la, fodre pa ki nou fer bann aksion ki li al distort, ki al deranz nou bann rit de hajj. Kan nou pe rant dan Jeddah laba, nou pou dan eta de ihram. Li pa pou enn moman de fasilite. Petet pou ena saler, pou fer so laba, nou bizin ena boukou sabar. Parski nou pe rant dan enn plas ki nou apel Jeddah, met dan nou latet sa plas Jeddah la, se plas kot Allah tabarak wa taala finn desann Sayyida Hawa radiyallahu anha. Si nou met sa dan nou latet, ki nou pe vinn laba, nou pe vizit sa plas kot Allah tabarak wa taala ti desann Sayyida Hawa radiyallahu taala anha, nou tou nou mama, nou tou nou dadi, ki kantite respe nou bizin ena pou sa plas la. Tre souvan, nou dir nou pe ale, nou gagn invitasion dan enn gran biro, nou gagn invitasion avek enn dimoun inportan. Kan nou pou al laba, letan nou ariv kot sa dimoun la, nou pou montre tou le respe ki nou kapav. Mem nou finn gagn difikilte dan sa traze la, me selman, vi ke sa dimoun la, li enn gran personaz, nou pa pou al laba, nou pa pou misbehave. Kan nou pe rant dan Jeddah, fodre ki nou met dan nou latet, nou si parey, nou pe rant dan sa landrwa la, pou ena ihram lor nou. Fodre pa ki nou fer kit konplint, fodre pa ki nou diskite, fodre pa ki nou fer bann polemik. E sirtou, parfwa arive, se kelke soz natirel, ki nou pa pou kapav al ankont de sela, ki parfwa transpor finn tarde, parfwa nou gagn bann difikilte lor semin, nou bizin ena boukou sabar. Dan eta de ihram, nou bizin ena boukou, boukou sabar. Kan nou pe rantre, nou pe rant dan Makka. Lavil Makka, lavil sakre, kot Allah tabarak wa taala li dir, "ومن دخله كان آمنا." Selwi ki finn rant dan sa lavil la, li an sekirite sa dimoun la. Allah so rahmat, so barakat pe desann an gran kantite dan lavil de Makka. Saler pou bien dir laba, pou fer boukou so. Nou pou bizin ale al fer tawaf dan sa eta la, ki pe fer so. Nou pou ena nou ihram lor nou. A okenn moman nou pa panse ki nou pe pas par bann difikilte, se enn moman de difikilte, non. Okontrer, nou reflesi, "O Allah, nou pe fer sa hajj la avek fasilite." Kan Ibrahim alayhi salam, li, li ti vini avek Ismail alayhi salam, avek Sayyida Hajar radiyallahu ta'ala anha, ki kantite difikilte bann la finn gagne. Azordi, nou pe vwayaz par bis. enn bis ki ena aircon ladan. Nou pe vwayaz par loto, loto ena aircon. Nou pe gagn zoli lari, nou pe gagn delo, nou pe gagn manze, nou pe gagn fasilite. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Sayyidina Ismail alayhi salam, Sayyida Hajar radiyallahu ta'ala anha, kan zot, zot ti pe ale, zot ti pe al Makka, pa ti ena sa bann fasilite la dan sa lepok la. Ti ena difikilte, me akoz Allah tabarak wa ta'ala, zot finn fer sa vwayaz la, zot finn ale, parski Allah tabarak wa ta'ala finn donn lord a Ibrahim alayhi salam pou al laba. Si enn mousilman li rezonn dan sa fason la, ki mo pe ale, mo pe rant dan lavil sakre, mo pa pe al fer enn vizit touristik, mo pa pe al dan enn pei pou al promene, li met dan so latet, mo pe ale dan enn plas rouhaniyat, kot ena spiritialite, mem li pou gagn difikilte, sa difikilte ki li pou gagne la, li pou trouv bann bienfe, li pou trouv bann bon moman dan sa difikilte la. Kan enn mousilman, li pe fer tawaf Kaaba, pou ena lafoul, pou ena difikilte, li pou anvi ale al tous Kaaba, li pou anvi ale al tous Hajarul Aswad. Si li pa finn resi fer li, pa fer nanye. Nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki pa finn resi tous Hajarul Aswad, depi de lwin li lev so lame. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fini kone, Allah tabarak wa ta'ala inn fini inform li ki pou ena enn lepok pou vini kot pou ena sa kantite haji la, kot nou pou gagn difikilte pou ale, pou al tous Hajarul Aswad. Me fodre pa nou lager. Se pa enn plas pou lager laba. Si arive nou pa pe resi rant dan Hatim pou fer de rakat namaz, si arive nou pa pe resi rant dan sa bann plas sakre la, nou pa pe resi koste kot Maqam Ibrahim, pa fer nanye. Nou fer sabr. Nou fer sabr parski Hajj, se pa enn moman kot nou pe ale, nou pe al enjoy. Pou ena bann difikilte ki pou vini sa moman la. Kan nou pe marse Safa pou al Marwa, nou pe fer sa serk ant Safa pou al Marwa, Marwa vinn Safa, set fwa nou pou bizin ale vini, pou ena difikilte ladan. Pou ena bann moman ki vreman dir pou nou ladan. Fodre ki dan sa moman la osi nou ena sabr. Nou, nou pe marse, lao nou ena enn dal. Kan nou pe marse, ena aircon. Li pou boukou fasil pou nou fer sa letour Safa Marwa la, avek tout le fasilite ki gouvernman saoudien finn met a nou dispozision. Pou enn ti moman, nou met dan nou latet Sayyida Hajar radiyallahu ta'ala anha. Dan sa soley la, kan so zanfan Ismail alayhi salam ti pe gagn swaf, li, li pe galoupe, li pe marse ant Safa Marwa. Dan ki difikilte li ti ete? Sa disab la, sa lapousier la, sa soley la, sa problem ki li finn gagne la, me enn mama ti pe rod delo pou so zanfan. Pou enn ti moman, kan nou pe marse laba, nou pa koz koze laba. Nou pa rakont zistwar laba. Nou pa diskit bann koze mondenn laba. Okontrer, tanki nou kapav, nou res dan wazifa laba. Tanki nou kapav, nou res dan daroud salam. Tanki nou kapav, nou res dan zikrullah. Tanki nou kapav, nou res dan tasbihat, kan nou pe marse ant Safa avek Marwa. Kan nou pe marse ant Safa avek Marwa, sela fer nou rapel zefor de Sayyida Hajar radiyallahu anha. Pli tar, kan nou pou ale sa sink zour Hajj la, pou ena boukou difikilte sa. Pou ena vreman boukou difikilte kan nou pou res dan Mina, dan eta de ihram. Dan Mina laba, panse ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot osi, zot finn res dan Mina. Zot osi, bann sahaba kiram finn gagn difikilte dan Mina. Zordi, nou ena latant, nou ena vantilater, nou ena ler fre ki nou pe gagne. Me sa lepok la, bann la pa ti ena vantilater, bann la pa ti ena ler fre. Azordi, nou ena sistem catering ki pe donn nouritir, ki pe donn manze. Nou pou gagn manze, nou pou gagn delo glase, nou pou gagn zi, nou pou gagn tou fasilite ki ena. Me dan lepok nou Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena sa bann fasilite la. Bann la ti res dan Mina avek tout sort kalite difikilte. Le zour Arafat, kan bann la finn pas sa zour Arafat la, bann la pe lev lame, pe demann dua avek Allah. Nou Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li ti lor Jabal Ar-Rahma, li pe fer so khoutba laba. Ki kalite taklif bann sahaba kiram ti gagne? Ki kalite difikilte ti gagne dan sa soley la? Me selman, akoz Allah tabarak wa ta'ala, zot finn sakrifie. Nou pou al dan Muzdalifa, pou ena difikilte. Toutlong sa traze de Hajj la, pou ena boukou bann difikilte ki nou pou fer fas laba. Me, akoz Allah tabarak wa ta'ala, dan lamour de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin aksepte sibir sa difikilte la. Kan nou pe al bat Shaitan, nou, nou pe bat Shaitan, sinbolik. Nou pe marse, nou pe ale, soley for, tanperatir soley bien, bien for, sinbolik sa. Me imazinn sa papa la, ki li, kan li ti bat Shaitan, kifer li finn bat Shaitan, Shaitan ti pe rod zwe avek li. Imazinn sa mama la, Sayyida Hajar radiyallahu anha, ki kalite dir li ti ete pou li kan li finn aprann ki so garson Ismail alayhi salam pe ale, so misie Ibrahim alayhi salam pe fer li zaba. Ki kalite difikilte li ti ete, me mama la finn ena sabar dan li. Ismail alayhi salam, enn ti zanfan, limem pe al fer so zaba, ki kantite sabar li ena. Kan nou pe marse, nou met sa dan nou latet ki nou pe fer sa lamars la, nou pe demontre nou mohabbat pou sa bann dimoun la, pou sa bann akter de Lislam la, ki akoz Allah tabarak wa ta'ala, bann la finn aksepte sakrifie zot zanfan, e Ismail alayhi salam, limem li finn aksepte sakrifie li pou fer Allah plezir. Donk, Hajj, se enn moman de difikilte ki nou pou pase, nou bizin ena boukou sabar ladan. E dernie mesaz, dernie parol ki mo ti anvi dir a tou bann fitir Haji. Le zour Arafat, mem enn ti moman ki nou res dan Arafat, nou fini vinn Haji. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Raja'a ka yawmin waladathu ummuhu." Li pe retourne, koumadir, so mama fek donn li nesans, li pena okenn gouna, okenn pese. Enn ti moman ki li finn pase dan Arafat. Kan nou fini vinn Haji, nou pas sa moman la dan Arafat. Se pa enn grander ki vinn dan nou. Se pa enn arogans ki vinn dan nou. Se pa enn takabbour ki vinn dan nou. Kouma nou aprann sa? Kot nou gagn sa mesaz la? Kan nou fini vinn Haji, nou fini akonplir nou Hajj, aswar nou al dan Muzdalifa. Dan Muzdalifa, nou pe dormi lor nat laba. Nou pe dormi lor ros laba. Allah tabarak wa ta'ala dir, "O Haji, to'nn fini vinn Haji, to pa'nn gagn grander, me mo met twa pli ba ki ena. To'nn vinn ba devan insan, me selman devan to Rab, to finn ariv pli o devan to Rab." Se sa le mesaz de Hajj. Kan nou vinn Haji, se pa grander ki vinn dan nou, se pa takabbour ki vinn dan nou, se pa gourour ki vinn dan nou, me okontrer, imilite ki vinn dan nou. Nou vinn ba mintnan. Tou gouna ki ena finn sorti dan nou, finn ale. Nou finn pirifie sa zour la. Nou pe retourne, koumadir enn ti bebe ki fek pran nesans. Donk, nou bizin demontre kan nou vini mintnan, sa difikilte ki nou finn gagne la, sa taklif ki nou finn gagne la, dan nou lavi, li bizin toultan reste. Mem dan Madinat al-Munawwara, kan nou pou ale, sa traze ant Makka, Madina la, li pou bien difisil. Ena dimoun pou lapremier fwa de zot lavi, zot pou vwayaze 5 er tan a 6 er tan dan bis. Boukou taklif pou gagne, me nou, nou pe al dan bis, ena aircon, ena manze, ena bwar. Pou enn ti moman met dan latet, hijra nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan li, avek Hazrat Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anh, ti pe ale, ti pe al fer hijra, ki taklif bann la ti pe gagne. Bann fitir Haji kan pou ale, zot pou al gete enn tipe montagn Jabal Nour ki oter li ete. Zot pou al gete enn tipe lakav Hira, lakav Thawr ki oter ti ete. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe al fer hijra, li ti pas par lakav Thawr. Sa lakav Thawr la ki oter, ki taklif li ti gagne, ki difikilte Abu Bakr Siddiq radiyallahu anh ti gagne. Hajj, so mesaz, pe dir nou ena sabar dan nou. Nou bizin kiltiv sa sabar la, e Allah tabarak wa ta'ala li dir, "Wa bashshiris sabirin." Bann ki ena sabar, labonn nouvel dan dunya, labonn nouvel dan kabar, e inshallah, labonn nouvel dan hashar. Nou fer dua ki Allah tabarak wa ta'ala donn lokazion a bann fitir Haji pou pas sa Hajj la dan spiritialite, dan lobeisans Allah tabarak wa ta'ala, dan lobeisans nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Au nom de la Juma Masjid, en mon nom personnel, nou swet tou bann fitir Haji, Hajj mabrour, e nou fer dua ki Allah tabarak wa ta'ala donn zot kouraz, donn zot lafors pou akonplir tou bann rit ki ena de Hajj. Amin, thumma amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.